Xa sihlabela mgama njengokuba kujongwe kwimibhiyozo yokuqhawula unyaka ngokuhlwanje ukhuseleko lwenziwe luqilima kwiindawo ngeendawo ingakumbi kumanxweme eli. Siqale eBhayi. Zonke izinto zime ngononina kulindelwe kwamkelwa konyaka omtsha ngobumenyemenye bezibane. Kunxweme lwaseHobby abahlali neendwendwe baxhelele xhukwane. In Port Elizabeth, we've had a fantastic beachfront. People must come and just enjoy themselves, knowing ukuthi bazabe be safe. Esajonisi empuma koloni iziphathimandla zichophe phezu kwezithende ezilinde unongekehli kaloku kulindileke amawakawaka abantu abaza kuzonwabisa ukwamkela unyaka omtsha. I-security si-tight sona kuba xa uzawuqala ungena lapha kufuneka umuntu abe nephemithi. Loo nto iyanceda ukuba kwaziwe uba imoto ngubani nabantu ongene lapha ngemoto. Abaza kuzityintya ngegqabi likalonji baza kukhomba umzonotywala. Ubomi buza kuqala kuyo yonke into. Yiloo nto kuzobona abantu phaa kule boom gate yokugqibela besetshwa phaa uba akukho zixhobo nabaziphetheyo, akukho tywala ababuphetheyo. Sifuna ukuthi into yoba utywala yenye yezinto esenzela ingxaki kakhulu, iibhutile ezilahlwayo apha elwandle zihlaba abantu bezokonwaba. eMamelodi eTshwane abahlala abafuduswe kumakhaya abo banikwa igwiba lokhuselo kwisakhiwo setyalike emva kokukhukuliseka kwamakhaya abo zizantyalantyala zemvula ezigqugqise ePitoli. Baza kutshisa inyama badumise ukwamkela unyaka omtsha. Siqwela ingqoqoqo ngaphantsi kwentaba etafile eNtshona Koloni. Amagosa ezokhuselo athembisa ngokhuseleko luqilima kubakhenkethi abaza kuzimasa i-V&A waterfront, eLong Street, eCamps Bay, eClifton, Mazelberg naseBlowberg.